Upe imba'erepy amo mercado-pe Abel. Oĩ hetaite la ryguasu, ryguasu ipotĩmbapyréne, iporãite. Kesu oguereko hetaiterei mba'éngo ogueru kure, kure ro'o iporãva. Ñame'ẽ va'erã ñañuã kakuaa maymáva kuñataĩ kuñakaraikuéra oúva o mba'e mba'erepy o imba'erepy reheve. Ha nde che angirũ nde eho va'erã, eho va'erã rejogua porque ko ára kóvape ho'ysã ho'ysã kangýna itiempo voi ha igusto va'erã la tykue'i ja jajopy chupe upe mboyve jaka'u va'erã akosidea. Che ko'ág̃a agueru peteĩ mbeju, peteĩ mbeju agueru ha manduvíre ha Abel ndive roñokonvida ha ja rojopýma chupe. Ko ára kóvape el 18 de mayo del 24. Ha ñande la ñande mba'epu niko ñambopu va'erã polka ha chamame. Ñahendumína peteĩ ehekami ñande Abel peteĩ chamame hérava Triste Suspiro. Péango la chamame niko oñembopu acordeón, mbaraka ha peteĩ jesapukái. Umíva ha'e la icondimento hína ha ojesapate'arã avei. Péro ñahendúramo 95.5 rupivéngo ñahendu ha javy'a, jaguerovy'a. Triste suspiro héra la ñande triste suspiro. Upéva ha'e la ñande rembijerure. Ha ñame'ẽ aguyje hína karai Arturo Colina, ha'éngo ñande director de Radio Popular FM. Ha mayma jaju ápe ñañehenduka heta mba'e. Ñahendu péva. Oĩma, oĩmbaitéma hína he'i Abel. Entonces. Triste suspiro, péicha héra va'ekue chamame. Tranquilo porã ñahendu ñaína ha ñamomaitei enterove ñane renduharakuérape. Ya jahasa porãnte va'erãko, aiporã la ñemba'aporã he'icha. Nde Abel ya araka'e peve la okýta hína. Eaveriguamína. Iñimportante la ama, iñimportante la ama. Ha ñandéko ndaha'éi la hetáramo mavave ndoikói, mejor. Pero la ama'ỹre ko mba'eve ndaikatúi jajapo, mba'eveichagua kóga ndaikatúi ñañotỹ. Ha upévare la ja jaguerovy'a la ama. Ha la ho'ysã itiempo voi. Mba'e este sábado el ambiente será predominantemente fresco, ¿cierto? Ho'ysã y luego frío y en horas de la noche con mínimas en, en torno a, las, a los 11 grados. Se anuncia nuevamente lluvia para gran parte de la jornada. Las temperaturas bajas seguirán durante todo el fin de semana. Pero se prevén aumentos para, la, para los próximos días. Te contamos más detalles en esta, en esta programación. Oĩ porã péva, ha ñande ñambopúnte ñambopu arã ñande mba'epu ha ohendu. 0971 847 780 upévape che renói arã. Ñañemongetami. Oiméramo oiméramo reikove he'i voíngo 847 780. Ha pe ñande radio puhoe katu 0985 aje 85 95 95 ajépa 95 95 haguéi 88 ha nemba'e a ver ndéiko oĩ ahí disponible nde no no péa péape ñañohenói ha jajerure ha ñande ñamba'epúarã porque ñande ñahendukárã ñande mba'epu ñane retã Paraguái purahéi anivémana reho he'íngo peteĩ purahéi apoha péa oho chugui por lo menos la hembiayhu ha entonces opyta ha'e oñembyasy che ha oje ojapo peteĩ purahéi ha ombohéra péicha anivémana reho ha Abel Benítez ojepuraka hese hína porque ha'e ikatupyry va'ekue ko asunto'ípe ha entonces ha ñahenduka ha peẽ pe che renóiramo osea perahaka che audio ha ñahendu ha ñahenduka mba'épa pehenduse mávapa omboty peteĩ ro'yve ko ára kóvape. Jokatu, mba'e mba'éiko la ña. Anivémana reho, japytámana ko'ápe. Ne hentekuéra rendápe ñambovy'ami nde sy. Eheja nde yvotyty taropuraheive'ỹma. Tranquilo jaiko jeýta opáramo la pochy. Ndo'áiko ñande rehe jaiko rire oñokuãre. Rehayhúgui Buenos Aires rehose jey voi. Ha che apechañomi nde yvotyty ambojeréva. Avose ajeruréva ejúna regami. Chembyasy piko nde resẽ hag̃ua che rejánte Ha che como che constante aikóva roha'arõ Hasýko che korasõ si nosẽme ahechaukáinte Ndavy'áirõ ambohasánte ha upéicha nga'aiko Anivéma ndareho asufri ja iporãma Rohayhuha rehecháma ndahejái nde tapére Hetaitéma padece ko'ápe nera'arõvo Ha nde rehose jeýrõ ahasénte nendive. Ñane angirũ purahéi apoha ojapo ko'ã purahéi ha'e oñandúva ha ñembyasy tuicha oguereko ikorasõ anivéma reho epytámana ko'ápe he'i. Ha ha'e ohayhu Buenos Aires osẽ jey voi. Mba'épe la jajapóta péicha change. Ha ojapómante peteĩ purahéi chupe. Ha upéva la ñahenduka mayma Anivémana reho epytámana ko'ápe. Che angirũnguéra oĩ ave grupo de amigos vengo ohendu ahenduka avei. Entonces ahendukáta oĩ ñane renói ña radio 95.5 rupive ñande jajapo ñane rembiapo. Ñandumi? Hola. Hola, buen día. Buen día, profesor. Mba'e teko piko che angirũ? Mba'e ko oikomi? Ndaiko asy ndéiko máina che angirũ. Che José del Carmen Aquino, asentamiento San Miguel guive. Añetéiko, mba'éiko oiko? Aiko porã, nde? Ha, na che rendúi piko. Che kyre'ỹvéngo, kyra'y che kyre'ỹvénte. Ajeikaru. Ha upéi, mba'e, mba'e ja'éta, mba'e ñahenduse purahéi. Ñahenduse Pueblo del Recuerdo. Pueblo del Recuerdo, ñahendu, jajeruréta upépe. Pueblo del, Pueblo del Recuerdo peteĩ tapicha ojerure ñahendukáta. Oĩma aguyje nde, péa ha'e la ñande tembiapo jajapóva, ñahenduka purahéi, ñanehendúramo ja ñanehendúramo ha oñe'ẽse ñandéve entonces 0971 847 780 pe o ambue Ambue puhoe nugápe ja oĩ ono 85 95 88. Péicha hína, pueblo de recuerdo he'i, oñehendukami ha'e, nde nde Valle Guayna upéva pueblo de recuerdo. Ha jakare oime'arã ojapysakáta hína, ohendúta he'i, porque péva imba'e avei. Pueblo de recuerdo, rincón de grandeza, de populosa Moray Tureite. Tierra promisora de naturaleza, eres tú mi pueblo Caraguatay. Tu campo es hermoso, divino encanto, te baña del eco del río Yagüe. Y forma murmullo, especie de canto, oración de amores Caraguatay. Y forma murmullo, especie de canto, oración de amores Caraguatay. Y guardan tu alma en los grandes memorias, trofeo de guerra, coge de guaré. La siete coraza, inmortal victoria, la triple alianza, cupira bebé. Pueblo de leyenda, tierra misteriosa, miles de riqueza, nereño gato. Como por ejemplo la más prodigiosa, la Virgen de Mercedeña de Subaso. Como por ejemplo la más prodigiosa, la Virgen de Mercedeña de Subaso. la perfume hechiza a toda Guadalupe. Y por eso siempre en ti se reúnen los gringos modestos, ricos se vive. Mi pueblo querido, te brindo mi canto, tierra de mi madre, Ana Seahue. Como homenaje iré pregonando que eres la gracia, pendañoite. Como homenaje iré pregonando que eres la gracia, pendañoite. Pueblo de recuerdo héra péva ko purahéi ha ñane angirũ opurahéiva barrio Jambay. Mira, mira la músico jarýi he'i ko ko'ág̃a lo mitã, jarýi he'i la iporãvéva enterove. Ha upépe imandu'a hína la la barcaza, coraza he'i, acorazado, piraveve. Ha che omandu'a hína che valle Takurutýpe omoĩ va'ekue peteĩ club ofunda va'ekue che ru umíandi. Mitãrusukuéra ndive rojapo va'ekue peteĩ club. Oĩ hína gueteri ko'ág̃a Takuruty héra la colonia. Ha upépe oĩ la club Piraveve. En homenaje ikatu hag̃uáicha opyta mandu'ápe ajéva nde la Piravevépa mba'e raka'e peteĩ barco ou va'ekue opyta pe río río mba'éicha héra la río? Eh Yavy mba'e ndéve nda'éi upe pegua valle. Ha entonces péa mandu'arã opyta Piraveve pueblo de recuerdo ha Heta actividad oiko ko ára ko semana rupi, opa rupiete. Opa rupi ha kuehe, kue ambue, el 16, el 16 piko la día de los niños, de los niños mártires de Acostañu. El 16, ha'éva. Ha director de colegio tiempo-pe ñane angirũ omoirũvakuéra iñestudiantekuéra colegio, Capitán Mauricio José Troche. Upéva oĩ ápe táva Kuruguatýpe ha avei opyta hag̃ua mandu'ápe. Capitán Mauricio José Troche ha'e prócer de la Independencia, ha'e heñoimbyre ápe ha ha'e oipytyvõ va'ekue la oiko hag̃ua la Independencia del Paraguay. Capitán Mauricio. Upévare pe colegio ogueraha héra. Ha umi mitã oñorairõ va'ekue contra la Triple Alianza amo Acosta Ñúme. Umíango el 16, yo te digo el 17 la oiko upévape ñemandu'a guasu. O'arã kuri ha naimandu'áima ave. Naimandu'áima ave. Entonces che aproponese hína ko ára kóaie el 16, no, el niño mártir Acosta Ñu. Ah, entonces ojeho va'ekue Acosta Ñúme ojedesfila. Ha upéicha ha hetaiterei mba'e jajapo jey va'erã yma guaréicha. Pe himno nacional japurahéi va'erã ojeikekuévo la mbo'ehaópe. Ha mba'éicha la ndojejaposevéi ko'ág̃a, mba'ére? Ha umi entéro ñañemongeta va'erã ha ñañeha'ã jahenduka ñande pedido lo mitãme, mburuvichakuérape. Entonces péa hína la compromiso enterove jarekóva. Maitei rory enterovépe ha mama che valleguakuéra to to perahakamína chéve purahéi ojepurahéiva Cerrito-pe, la bella, la bella, Cerrito la bella he'i chupe che héra. Ndarekói che ave Abel ndoguerekói avei aja, ndajarekói ave purahéi Cerrito ñe'ẽmopukúpe g̃uarã. Emergencia nacional ojedeclara hína este departamento ñe'ẽmbukúpe. Oikuaáva mante omomba'eguasu, ndoikuaáiva no ni noñandúi. Upépe tuichaiterei apañuãi oiko pe y ama causa aja. Opytapa óga ýpe, animal opytapa ýpe ha tapichakuéra ohasa vai. Upévare emergencia nacional ojedeclara hína ha oñepytyvõ va'erã. Entonces ñañopytyvõmba mante arã ko ñande rapicha oikotevẽ rehehápe aja. Ha ñanemandu'árã ñande sýre ahí el día de la madre el 16 ahí ella, digo el 15. El 15. Ha ñahendúne la amor supremo, upéva la ára ohasáva, upéva ñande sy ára. La jaguerekóramo gueteri ha ndajaguerekovéimarõ upéichante avei. Ja ñanemandu'árã ñande sýre, ha'e ñane moheñoimbyre ha entonces chupe la ñarekomía ñame'ẽa pe ñañuã tapiaite ha ñamomba'eguasurã. Amor Supremo. Porque te adoro, madrecita, he de cantar mi mejor verso, mi mejor inspiración. Cerca o distante, nunca te podré olvidar. Te llevo unida dulcemente al corazón. Mil desengaños en la vida soporté, mil falsedades y amores falsos mil. Con las mujeres y las copas me embriagué, que me arrastraron al calvario de vivir. Madre adorada, amor supremo, nadie ni nada es como tú. Pasos inciertos me han enseñado el ser amado, solo eres tú. Cuando pienso en ti, la vida es encanto, si no me quebranto, mi flor guaraní, no puedo tener a nadie en la vida, si te tengo en mi alma, mi bella mujer. Eres bella flor cuando estoy contigo, por eso te sigo, donde estés mi amor. Qué lindo es vivir con dicha y encanto, y a veces sufrirlo y después morir. La flor de azahar su perfume dio y luego ciñó tu sien al altar, mi amor y mi fe. Che kuñataĩ, te doy todo a ti y tuyo seré. Kuñataĩ aréma. Las hermanas Vera, ha'ekuéra opurahéi ha omoirũ chupe peteĩ ótro kuñataĩ. Ha'ekuéra ñande reko oguereko avei. Ñande reko oñe'ẽ oĩra guaraníme ha o tembi'u ñande ja'u háichante avei ha'ekuéra ho'u. Ho'u chipa, ho'u mandu'i, ho'u ho'u locro, ho'u pastel empanada. Péa ha'e umía hembi'uete. Ha ñande ha'ete jahejase tesaráipe péa. Pe locro ndahetavéima la ho'u ore rojapo jepi locro ipokue. Pe ipokue ja'u va'erã ñande dama jahávo porque upéva la oguereko peteĩ pohã mbarete ikatu hag̃uáicha ñande rajyguekuéra oiko porã. Ñande ñande rodilla, ñande jyva, mama, mama kangue ojoajuhápe upépe ha'e oactua la ipokue, ipokue rykue ja'u va'erã. Ha igusto voi ja'u, he voi la péicha ho'ysãme. Entonces upéicha upéva la oikóva ñande ñanemandu'amína pe ñande ka'áre avei, ña itiempoiténgo la ñañemitỹ hína ko'ág̃a. Profesor mbo'ehára Alarcón oĩva Araujukuépe, mba'e parte piko ha'e oĩ? Abel, ndeikuaái nde mba'e partetépa ha'e? Araujukuépe ndéive. Ha bueno, oiméramo ñanerendu ikatu ñanerenói osẽ al aire, ñakonvida maymáva mitãrusu kuñataĩkuéra ohóva hína pe mbo'ehaópe. Ha ikatu hag̃uáicha ña ña ñañotỹmi la ka'a upe pende korapýpe. Péa jaheja péa mandu'arã pende rehe. Peteĩ peteĩ yvyramáta ñañotỹ'arã. Péa la compromiso hína ko'ág̃a. Porque sa'ivéma la sa'ivéma oho la yvyra máta ha ojeity ha oñehakã'o ha ojehapy voi. Pépe he'íve ñande purahéipe hína, marã piko pehapy he'i ñande ka'a. Ñañotỹ'arã. Maymáva ka'a ñotỹharakuéra ha ka'a oguerekóvape ña che maitei rory. Peẽ ha'e tetã rayhuha añetete. Porque jahayhu'arã ha ñane angirũ Asoja oguereko ka'a ra'y hína, péa peñembojántema hendápe ha ha'e ome'ẽta cambio ojejapo'arã, ha'éngo ojapo avei cambio nde eme'ẽ chupe la pirapire ha'e omende ka'a ra'y ha eho eñotỹ ereko amo la hendag̃ua. Ka'a renda meme ñande ñaimeha hína. Ha jaguerohory'arã maymáva kuñakaraikuéra omba'apóva ha oguerúva pe imba'erepy jahechápa tapichakuéra avei ndo'úi la pe avatiky porã ahecha oguereko hikuái avei. Mbeju oguereko avei. Manduvi oguereko avei. Así es que tembi'u paraguaiete ha umía moõ moõ la oĩ umi kuñakaraikuéra pe mercado de abasto esquinaitépe oĩ. Mba'éicha héra ko ñande róga calle Abel? Péa. Eh, Boquerón ha eh, la pe ojuasaha mba'e héra. Eh. Eh. Eh? 12 de junio, eh. Boquerón y 12 de junio. Hablando de Boquerón, upépe la rohóma va'ekue avei estudiante-kuéra ndi Boquerón-pe. Upéva roho va'ekue avei. Ha ko'ág̃a ombo'úta ombo'úma voi ore kokuéro rojapi hague peteĩ recorrida pe Chaco oñepyrũ guive opa peve la ruta 9. Ruta número 9 ha héra pe ruta mba'éicha héra pe jaguataha Carlos Antonio López. Ruta número 9. Pero la yvy Chaco ndaha'éi la jaguerohory hag̃ua. Naiporãiete voi ha la yvyra máta sa'i oĩ ha la oĩva ñana hatĩa meme. Ndaipói peteĩ. Ha upéva la oĩva oho ko lo mitã oiko. Ko'ág̃a heta pirapire oĩ ohóva mombyrýgui oúva oje ojogua hikuái la yvy ha oñemo estancia upépe. Animal rendaguángo la iporã por lo menos porque heta la ha upévare la oñeñorairõ va'ekue pe ñande Chákore ha umi boliviano he'i ore mba'e ko'ag̃aite peve ore mba'e ko la Cháko he'i pero ndaupéichai. Péva oĩ lo mitã oñangareko hasaguite pe hembe'y jerére oĩ lo mitã oñangareko. Ha ndaikatumo'ãi la oúnte hikuái ha'ekuéra ojapyhara la ñande korapýpe. Péva ñande korapy. Ha upéicha, ha heta oĩ aña Graciela ména oĩ g̃uite Cháko ruguáre he'i lo mitã. Ha enterove heta oĩ ñane angirũkuéra oĩva Chákore. Ha ñahenduvéna la purahéi rohejáta Teresita, péicha héra. Upéva amo ojejapo peteĩ kuñataĩ Puerto, Puerto, Puerto Rosario guápe, Villa Rosario guápe malicia. Ha oho aikuaámava mba'éicha héra pe purahéi apoha. No, pero la purahéi ojapóva niko este pe misionero ko ha'e. Onasepyre la Barrero-pe, upérupi, pero oho va'ekue ha ojapo Néstor Damián ndive. Ha upéva ojapo, upéva pe purahéi. Rohejáta Teresita porque oho va'ekue ñakãvaiete peteĩ kuñataĩ upépe entonces, pero ha'e ou jey va'erã, ha'éngo arribeño entonces oho sapy'amínte ñahendumína. Néstor Damián jire grabación hína. Teresita, niña. Pyahẽvo che mbaraka nde keguýpe rehendúta Ha yvytúre nde pejúta che purahéi ipaha Nde sy ningo ndoipotái che rehe reñengaña Porque che mombyrygua arribeñoiterei Aikóvanga che añomi mombyryete che symígui Nde rehe che akãvaígui ndajevýiva gueteri. Che iporãntema ha asegíta pe puku Tove ko che mborayhu taitujúta iku'ipa Ha upéicha tove topa che rekove kuarapýpe Anive ko tesaýpe nde rehe aiko akãma Adiós mi flor rosarina, ko'ág̃a che jaháma Nde rayhuha nde rejáma, adiós ingrata mujer Ko'ág̃a jajoperde para siempre mi querida Adiós bella Teresita, adiós mi flor de clavel. Néstor iñakãkuete oicha Teresita reha'u jeýma arã ha mba'e la ojapo ojapo jepi purahéi oukuévontema porque ha'e ogueruse Teresita ha ndikatúi ndikatúi upe ymángo ndapéi va'ekue remenda osea rerokañy ha ndahetái la kuñataĩ okañyséva porque upépe okañýramo oho la Imborayhúndi ojopere la ihentekuérandi. Eh? Apañuãi tuicha. Upéichapa che angirũnguéra. Oiméramo ñanerendúva hína mba'éiko la ndaipóri ijapo aja hayvi. Hayvi ha. Oimérako ñane ñanerendu hikuái. Ho'ysã ha upéichante voi itiempo. Jarrecuperapa che. Iporã, iporã, iporã. Eh, ha'e profesor Alarcón pegui, nacherendúi, nohendúi hikuái, nog̃uahẽi pio Arauco ñande puhoe, ohasa. Ah, bueno, ohasapa ha'ekuéra nohendúi. Eh? 6000. Eh. Iporã péva. Polka ichamamé ko ñande ñahenduka. Ñande ojavy'ánte oĩngo che angirũ. Entonces pe he'íko la chamame omoñepyrũ va'ekue ombohéra he'i Samuel Aguayo ndaje raka'e. Ha ñamochamaména he'i. Ha opaichagua oĩ ichamame ipya'éva, oĩ ichamame imbeguéva, oĩ imborayhúpe ojejapóva. Ha ñande polka paraguaya nde avei. Ha Santiago del Estero, upépe oĩ, upéva ya ndaha'evéima la corriente, upéva otro, otra provincia-ma Santiago. Ha upépe avei oñe oñehendu ha ojeguerohory la chamame ha ojejeroky. Un abrazo santiagueño ojapóvo peteĩ. Pastor Luna héra la chamamecero. Jahekamína nde mitã avépe ñahendukami Pastor Luna, péicha héra la karai ojapóva ha ombopúva péva. Un abrazo santiagueño. caribeño, quiero darte el litoral. Déjame velar tu sueño con acorde musical. Los menchos del malezal me han hablado de tu payé. A la Salamanca yo sé, no se le anima cualquiera. Yo te di la chacarera, vos me diste el chamamé. No hay peteĩ tapicha ñande Suiza Mancuello hesãi jeýma he'i, ja oĩ jeýma entonces ñahendu chupe ha ñamomba'eguasu hína Tupãme ome'ẽre chupe tesãi. Ha'éngo misionero. Misiones che guataha Mancuello-pe g̃uarã ha maymáva misionero oĩngo jejorrío amo ha'e no nda'iceluláriai he'i. Ha'e oimo'ã opáta la tembiapo, ndaha'éiko la jejopyeteĩva la tembiapo. Chéngo amboliga jepi la tembiapo ñamba'apóna. Ko ndaha'éi la tía chupe de guapo ha upéi nderasypa hína. Este, mbeguekatu atã porãnte ja. Ha la jarekóramo la pyrendami ja ovaléma ajépa, upéva la mba'eguasu. Misiones che guataha, mayma misionero ha misionera-pe g̃uarã. Vy'apa'ũme ropurahéita Misiones ñúre che guata Ha mbarakándi rombojoyvývo pe che rendúta che vallegua Villa Florida-gui jahasávo Playa ñúre jajepoi San Miguel Pueblo jahupytývo ke ñag̃uahẽ japytúmi Itajurúgui jajekuaáma yvotytýicha hogamimi Las arboledas de la tercera cuartel iporãva QRI San Juan Bautista de las Misiones che purahéi pero moimorã Ciudad querida de mis amores, lugar de ensueño che vy'aha. San Juan Misiones peñag̃uahẽne ñambopyahu vove kunu Upe rirénte ág̃a jaháne Paso Naranja-pe jajahu Jahasamíne hacia Colonia ha upéi San Roque-pe avei Oiméva upépe che yvotykuéra hi'ãnte chéve amomaitei Upéi jaháne hacia Potrero Mbarakapupe jajeroky Ha ysypópe ñaneko'ẽvo ñamyakãsãne umi peky. Jahasakuévo ág̃a jaháne ku Cuatro Boca ñamboyvoty. En el desvío Santa María upépe oiméva oikove che sy. Allá en la loma se ve de lejos iporãitéva naranja Alonso Cuépente ojekuaáva Granja Tercera che yvotyty. Los pajarillos vuelan trinando en las orillas del Tatané. Kurusucito tan milagroso upépe ahámiva ñembo'e. Jahupytývo lo más. la jepoi. A San Antonio Peñaguajemo ñamoaguetema Itacurubi. Hoy me arroyo ñane encantaba aquel paraje del Pacurí. Chererajana pendesirüpe kusani Ignacio Tajezami. Como recuerdo peina opytáma para la historia che purahéi. Adiós misiones de mis andanzas, adiós lugares che rapekue. Misiones che guataha he'i Néstor Damián jere péa ñajokuái yvytúpe pero og̃uahẽma, og̃uahẽtéma voi karai Suizal situación de retiro general lento ma voi ha'e la ijerarquía ha'e este mba'e ñe'ẽ héra Mancuello mba'e héra Abel ág̃a Luis Alfonso ñanerendúvo mante omombe'u ñande la héra Claudio será? Ndaikuaáigui la aporandu hína upévango ndéko la ndaikuaáiva eporandúnte ha heta ñane angirũnguéra oiko porãva ha oiko porãséva voi, oiko asyséva. Che umíva pa'ũme aikese, umíva voi la aikose, la oiko la aiko asýta omarã la aikóta. Péva he'i che vallegua, che aikose avei he'i. Ha oĩ heta heta purahéi ojejapóva kuñataĩme, ojejapóva ñande vállepe. Upéva pa'ũme oĩ ojejapo va'ekue Angelita. Ñahendumína pe Angelita. Oĩ peteĩ chamame hína péva Abel Benítez. Ñahenduka hag̃ua tapichakuérape. Oimea ko kay'úva gueteri hína entonces ohendu la radio. Porque televisión ñamoĩ apañuãi memete Ha jaha hese ñaína. Ñande nañanekangýivarã ha nañandepy'arróivarã. Ha jajokupyty'arã. Angelita. Jamás olvido la noche aquella, allá en el Chaco en mi juventud, plata de luna, oro de estrella, llegaba alegre en Maracapú. Allí entre flores yo iba libando el dulce néctar cual picaflor, pero una rosa me fue embriagando y era Angelita capullo en flor. Angelita, son tus labios rojo fuego que me apresan. Son hechizos cautivantes y es una brisa cuando besas. Angelita, hay misterio en los negros de tus ojos. Y hay dulzura en tu sonrisa que despierta mis antojos. Encantadora la chaqueñita, la de Fontana y Puerto Tirol, pero al besarme dulce angelita no la comparo con la mejor. De la calandria y la reina mora, ella es el canto del mes de abril, el viento fresco cuando la aurora me trae el perfume del pacholí. Angelita, son tus labios rojo fuego que me apresan, son hechizos cautivos. avivantes y es una brisa cuando besa. Angelita, hay misterio en los negros de tus ojos y hay dulzura en tu sonrisa que despierta mis antojos. Angelita, péicha héra ko purahéi ha la opurahéiva katu los hermanos Cardoso, Carlos Cardosito. Péango los Cardoso va'ekue, hermanos Cardoso va'ekue upéi omano peteĩ ha opurahéi itióndi opurahéi la pe omano va'ekue ra'y. Ha okontinua los Cardositos ha la héra ko'ág̃a. Nde poty ryakuãnguemi péva ojejapo avei ñane retã Paraguáipe ojejapo. Nde poty ryakuãnguemi péva ko ndaha'éi aijáru péva. Pévango iporã rehegua ha he'i a lo mitã la la música la música la música ha la pombéro ko nantero osẽ péva nde poty ryakuãnguemi. Aipo'óva nde poty aimo'ã kuaréta Ndareíva ambyasyvéta ahecháma katu ipiru Ndaikatúi ahetũ ipirúma la nde ru'ã Jareíma che rorrega opa la ne mborayhu Heta va'ekue rorrega ha ne máta yvyko Ndaipóri che mokõi cheichaite ne rayhuha Nde poty ryakuã porã aipo'óva'ekue ahetũ Naimo'ãi'akue rejuhu otro che rekoviarã. Ifaltama la taguato resay. He'i akoívo chéve te'i che rapicha, Aníke péa ipepotrosáti ou jey, ã mitã jamái he'i akue chéve. Ko'ág̃a péina ahecha otroitéma nembojere Ha che nderayhuharégui renegáma ne ryakuã Che añomíma che reja sin tu flor desconsolado Ne mátagui apartado sin consuelo a suspirar Pero marave ndoikói tu falsedad de amor También aspiré tu flor nda'aréiramo jepe Areko avei chave el recuerdo de tu amor Como mañana la flor nde poty mirakuãngue. Opyta chupe la hyakuãngue, también aspiré tu flor he'i. Ohetũ. Ohetũ va'ekue raka'e entonces nda'aréiramo jepe. Ikatupyry Tupã ome'ẽ chupekuéra katupyry ome'ẽ chupekuéra ojapo hag̃ua la purahéi. Ha oĩrõ la purahéi ojejapo péicha, ojehai kuatiáre la la puraheirã ha la músico omoĩ chupe la la música upéva la ojepurahéi hag̃ua ja'énte. Upéicha opaichagua lo mitã ojapo ha ápe ñane angirũnguéra correntino he'i ojapo ha jamás te podré olvidar he'i voi ndacheresaraimo'ãi ndehegui he'ise hína jamás te podré olvidar ha omoĩ hikuái ha los hermanos Barrios péa la opurahéiva. Eh? Ndaikuaái enterove ko purahéi, péa ko purahéi ko hetápe a ver. ausencia que tu querer me ha dejado. Hoy triste y abandonado, lloro tu ausencia, Camba, pero sé que volverás un día al caer la tarde. Entonces con fe y donaire sabrás que no te olvidé. El recuerdo de tu amor se quedó grabado en mí, jamás te podré olvidar, aunque lejos esté de ti. Hoy suspiro al evocar lo que fuera nuestro ayer, pero ¿qué vamos a hacer si el destino quiso así? Has de volver otra vez, mi hermosa Cuñataí. Entonces juntito a ti no habrá pena ni dolor. Renacerán los amores que dejaste abandonados. No habrá nada del pasado que nos separe en Camba. El recuerdo de tu amor se quedó grabado en mí. Jamás te podré olvidar, aunque lejos esté de ti. Hoy suspiro al evocar lo que fuera nuestro ayer, pero ¿qué vamos a hacer si el destino quiso así? Jamás te podré olvidar, eh, opurahéi los hermanos Cardoso, va'ekue chaqueñísimo Cardoso. Hetaite la purahéi ña, la música calma el espíritu y alegra el alma. Péango ñanembovy'a. Ndaipóri vy'a oikótava la ndaipóriramo la purahéi. Upévare ñamomaitei'arã ñane angirũnguéra músico. Ha'ekuéra Tupã, Tupã rérape ha Tupã voi la ome'ẽ chupekuéra la capacidad pe ha ohenduka'arã la ipurahéi. Ha la imba'epúva he'i, Mama mba'e mbopuha, mbaraka mbopuha, árpa mbopuha oime oguarã karai jey. Ha ñane angirũ Antonio Vega oho va'ekue ha japyta kuri arpista. Oĩko mba'éiko héra Sosa ombopúva. Ha oĩ ótro, dos, tres oĩ la arpista, péro upévango ñane mba'e teetéva. Ha imalatraza, malatraza ko la arpa, upéva he'i va'ekue che jambai. Ha'e ojeha va'ekue la la músico, o sea la iconjunto-pe noĩ nomoĩvéi va'ekue la ndogueruvéi va'ekue la arpista. Porque tuicha voi ha imalatraza oipurupa voi la lugar, la vehiculo'ípe ndikatúi camión-pe mante ojeru va'erã. Entonces upéicha ogueru va'ekue pe este zurdo pe opuntea mbaraka. La mbaraka mbopuháko, ñane angirũ Rubén Silvero ombopu mbaraka. Hetaiterei la mba'e mbopuha Luis, Luis Alfonso ha'e opurahéi ha ojapo purahéi, umíva Tupã, Tupã mba'e. Ha jamás te podré olvidar ningo ha ñahenduka péiko chamame ra'e ha ñahendukarã Mba'e? Nantendéi. Ah, Tina Gracia ojapo ha'e ha heta ijaty lo mitã oguerohory hag̃ua chupe. Oĩ ñane angirũnguéra ojapóva purahéi itávape. Ha upéva ojapóva apajuãiha peguare. Pe purahéi ojejapo va'ekue opyta hag̃ua mandu'arã hína, mba'épa la oiko va'ekue raka'e. Acosta ñúme guare, ehekami ñande Acosta ñúme guare. Péa ko ndahetái, ndahetái la Acosta ñuygua. Acosta raka'e peteĩ karai oguereko peteĩ yvy, yvy pedazo kakuaa amo Eusebio Ayala, Barrero-pe. Ha upépe oiko apañuãi tuicháva raka'e la guerra del 70 ruguare. oñeñorairõ mitã, kuñataĩ, kuñakarai ere eréa oñemoĩva la Paraguay, ohechauka hag̃ua la Paraguay mba'e mba'eichaguápa. Ko héra upéva Acosta Ñúme guare ojejapo purahéi ñahendumi. Ndaha'éiva. Péango este oimea otro. Péa ha'e. Veterano del 70 ko'ág̃a japapotáma Mbovymiva ropytáva roikovéva gueteri Upérõ mitãmimi la guerra japapotáma Rohupikuaáva arma romarcháma avei Pehendúva mane voi entero mitã pyahu La historia de Acosta Ñu oropéicha omimbi Kuatiáre otĩmi esa tierna juventud Huguykuéra pojahu ñande yvy Paraguay Askurragui romarcha roheja Ka'akupe Tetapére ore rysýi Riascue rupi rohasa Carro caño romata etereíva ipapy Ha tuicha la ñembyahýi rohasava'ekue yma. Upérõ ore ruvicha Centauro de Yvyku'i Heta hague ndokevéi hesáre ojekuaa Ohayhu hague heta ipyti'áre omimbi. Kuarahýre ojuapi upe cruz akãjoja. Ohupytývo Acosta Ñu la enemigo remongora. Caballero ordenada iporichéne bendición. Ñadefendéne la nación o si no ñamanomba. Escuadrón mitãguigua ohura del corazón. Ore symi, ore jave, ore ykére mamarcha. Nahi'ãigui ore reja oñehundíta ore jave. Mitãguigua memete escuadrón oñeforma. Guarahy como a los kamba renonde. De agosto 16 del año 69, ipaháma araka'e Buena Vista pero ya avati ha mbokaja raciorã oñeme'ẽ. Guarahy osẽ mboyve ypa'ũme rombota, la combate osesa pe ka'aru radoite. Mitãkuéra re'õngue pe ñu rehokaipa, la corneta ollama a la carga otra vez. Hi'angue orresponde presente che ruvicha, con un siglo potaitépe ohupíva araíre. Profesor Andrés Aguirre ko'ã mártir rayhuha. Hese ae ko opyta mandu'a mitãmimíre, Monumento heramíme santuario ropyta. Péa el 16 de agosto la oiko raka'e pe apañuãi kakuaaite che 16 de mayo ha 16 de agosto del año 1869. Ha upérõ ja ohua'ĩma hikuái áotylao, ou upéi Santaníme, upéi ou Kuruguatýpe, Mariscal López la iñirũnguéra ndive ha upéi oho Cerro Corápe, upépe oipe'a chuguikuéra chugui hekove. Ha ha'e he'i che amanóta che retãre he'i. Ha umíva umi historia ndahetái táva ha ndahetái tetã orekóva. Porque ha'ekuéra mbohapy tetã opu'ã Paraguáire raka'e. Ha umíva umi historia, historia ningo yma guare oiko va'ekue, umíva la oñemombe'úva ha ñamombe'u ha jaikuaakã ñane mitãkuérape. El 16 de agosto. Entonces, upéva upéva ningo Día de los Niños allá oñe oñeromandu'a, el Día de los Niños paraguayo. Ha la paraguayo oguerekóva niko hetãrayhu. Péa ndaipóri la ohayhu'ỹva la hetã. Vaichánte hína ápe ndovy'ái jepe amóva, péro upéi oho tetã ambuépe ha ohechanga'u la tetã, la ñane retãichagua ndaipóri. Neporã che Paraguái, es linda nuestra tierra, he'i gueteri purahéi, es linda nuestra tierra. Ha upévape péa ótro, neporã che Paraguái ótro, es linda nuestra tierra, ótro purahéi. Es linda nuestra tierra. Ehendumína péko péango ojerure voi ñande jaiko hag̃ua jekupytýpe. Ñahendumína pe Abel ikatúramo. Ha ha'e arã Eladio el Grande Martínez, Eladio Martínez rembiapokue hína péva. Ha oime arã hína pérupi ha ñane angirũ Luis Alfonso ombotýkuri la iprogramación ndaikuaái 25 año hese. Ha ahendúkuri hetaitereínte la tembiapo ápe ha ndikatuvéi jajokupyty ñaína, ndikatuvéi jajotopa. Jahendúva. Oĩ ótro? Ñahendúnte ha ñande aja. Maitei rory mayma che renduharakuérape 95.5 rupive. Es linda nuestra tierra cuando el sol surgiendo va. Y anuncia la mañana con el canto del zorzal. Es linda nuestra tierra cuando el sol bajando va y un lucero en el cielo nos invita a soñar. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Las plantas son parientes que en el rancho siempre están. En el techo es la paja y es el fuego en el hogar. Es linda nuestra tierra en la noche tropical. Es linda nuestra tierra si una polca oyes cantar. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Purahéipe he'i hína de que iporãeterei la ñane retã Paraguái ajévante, pero iporãve la ñane retã la ñande tapỹi kuarahy aguýpe oĩramo jekupyty ha ñañoañuãmbáramo maymáva oikóva upévape tapỹime. Upéva upéicha la iporã la ñane retã, pero la oikóramo apañuãi la ñande rogapýpe umíva naiporãi ha iporã. Ha upéva upéva jahekárã jajapórã upévape jekupyty maymáva, nda'éi voi la tapỹiguánte, maymáva tavagua, ápe ñande táva Kuruguatygua jaikopa jekupytýpe. Ha upe joja ndajajojái voi mo'ãi voívo. Oĩnte arã voi la oguereko hetamiẽ la pirapire ha oĩ la saive oguerekóva porque upéva saive oka'api, upévavinte. Ha oĩ kerana ha pe oĩ mba'e pe imba'erepy imba'aporepy ha'e oipuru vaipa taguato resaýpe oñeme'ẽ ha umípi umípi la la apañuãi renda hína enseguida ja oikóma la apañuãi porque ofaltáramo la hi'upy la jaisu'u hag̃ua ñamongy'a hag̃ua tãi Upépe ndaigustovéima aja ha ha la mborayhu oĩ oĩnte va'ekue Tupã voi ojapo la ñane ñane angirũrã ha ko'ág̃a teko lo mitã ndoikuaasevéima avei la Tupãgui. Mba'eve ndoikuaaséi, entonces ha'ekuéra oñomoirũ hapichándi, hapicha ha'eichagua ndive ha mba'éichiko la upéichata. Péro upeichaite hína la ñaime, péva ndaipóri ndaja'edemái ñaína. Ha umi correntino, Bajo Ceibo, un, Bajo Ceibo en flor he'i peteĩ ceibo máta áivi piko oĩ oĩ akue ceibo, ceibo. Ha upévango pe y rembe'y Arroyo Costa oĩ peteĩ peteĩ planta ipoty porãiterei. Bajo Ceibo en flor he'i. Upéicha héra hína Abel. Opurahéi Hermanos Barrios. Jeporeka hese peña. Bajo Ceibo en flor. Pe ceibo mata ipotypa guýpe hína la omombe'úta hína ñandéve ko purahéipe. Retopáramo Abel ñahendukáta ha lo mitã oikuaáta hína. Bajo ceibo en flor. Péva ha'e he'i cherehe, che rechaukáta chéve. Ñahendu. Romántica muchacha de profeso, tus recuerdos están siempre latentes, mirándote a los ojos te diría que te sigo queriendo como siempre, y juntos en la sombra de aquel ceibo, donde un eterno amor nos profesamos, comprendo que los dos fuimos culpables, así quiso el destino separarnos. Bajo un ceibo en flor yo te di mi amor, un atardecer lejano de enero, tu piel de verano me hizo comprender, a pesar del tiempo aún te quiero. Y juntos en la sombra de aquel ceibo, donde un eterno amor nos profesamos, comprendo que los dos fuimos culpables, así quiso el destino separarnos. Bajo un ceibo en flor yo te di mi amor, un atardecer lejano de enero, quiso comprender. A pesar del tiempo, aún te quiero. Péa purahéi iporãva bajo ceibo en flor. Una tarde de enero, he'i hikuái enero la oguerohorýva porque opa mba'ére ivacacionpa lo mitã ha oiko pe festival tuichapa jepéva. A pesar de que umi correntino ojapovéinte la festival ápe ha pépe, opa ára. Ñandénte iporã la festival ojapo va'ekue ko lo mitã ápe este municipalidad con los músicos locales. Ha ekapáe hetave jajapo aja, heta heta ñane angirũnguéra oho va'erã opurahéi. Ha umíva ko mbeguekatúpe ñag̃uahẽ jey upe jekupytýpe ha jajapo ñahendukami ñane angirũnguéra purahéi. Ha lo mitã ojapo oguereko la ojapo ivállepe, ojapo avei purahéi ivállepe. Che vallemi, upéicha héra avei, don Eladio Martínez ojapo raka'e péva ko purahéi Che vallemi. Ave lo gueru la ave oguereko ra'e Radio Popular korapýpe oguereko la Seibo Mata, ogueru la hakãngue. Será que upévagui oprende arã ág̃a oikónepa? Oiko arã, ya ñañootỹramo. Ñañotỹ arã. Ha entonces che vallemi erekóramo ndaipóriko hesaráiva la ivállegui. Ápeko heta membyre oĩ ha heta vallegua oĩ. Ndahechái piko ñane angirũ, ndaha'éitepa Claudio Mancuello. Claudio, ha'éko ha'éko santiagueño umi mombyrygua voíngo. Entonces oĩ misionero. Ñahendumína. Oimérõ tajypoty pe cerro mopytãmba, Oiméne hyakuã porã opa rupi ka'aguy, Oiméne ku mainumby ovy'a isaraki, Maymárõ guyra mimi ijayvu ha opurahéi, Che py'águi ndojeivéi upe che Paraguaimi. Umi ysyry mimi panambi oñuãmba, Ha oime kurantilloita hembe rojererei. Ñantem peteĩ-teĩ ku hogue rovy'asy. Hi'ári katu ipoty aguape kyrỹi guasu, ha iguýre ñanambusu ju'i rupi aky. Azucena okuirei hyakuãngue nemonga'u, Panambi hovy guasu oveve ñemi ñemi. Oiméne ku guyra'i oparupi ojaitypo, Ha iraru'ã ono yvotýre omburea, Upéa ijeirarã oipyte ha ohykue'o. Oime hyakuã porã ku yvytu cerro oúva, Kuamambái ryakuã oguerúva ka'aru ro'ysã porã. Oiméne ijayvujoa umi kuágui oúva, Iñakãre oguerúva kambuchi ha hyakuã, Hi'ãnte chéve ahecha upe che valle ahayhúva. Oiméne rambuse voi pe ñu remorotĩmba, Tete ojavujoa jahasávo ñangeko. Hi'ãvaicha che renói che retãmi porãite, Oime che rembiayhukue che rechasẽva avei, Che rayhu pogueteri che ahayhuháicha ichupe. El Mba'éichapa oiko ñane akã omopatĩ, ñande rova omocha'ĩ ha ndaikatúi jajoko. Nahi'ãinte la mano mombyryete ndehegui. Ahane rohechami che akãme roguerekóva, amome avechahóva rohechaga'ugui ai. Che purahéi neporãva ja nde opurahéi, máva opurahéi péva Abel? Alberto de Luque ha pe kuñataĩ opurahéi ndie mba'éicha héra? Eh, Ág̃a upe jaikuaáta, oñondie opurahéi ha opurahéi porã hikuái. Péa la ohendukáva ñande ha ñande ñahendúnte va'erã. Ñahendukamína peteĩ barquito de Esquelita ñane angirũ Gaspar Encina, ha'éngo, ha'éngo este heñoimbyre raka'e San Pedro. Ha upérupi oho la río Río Kuruguaty'y ho'a Río Corrientes-pe, Río Corrientes ho'a jey otro río héra Jejuípe, ha pe Jejuí og̃uahẽ la San Pedro-pe. Ha barquito ha oho peteĩ barquito de Esquelita che. Aipo'o amoĩta che popytépe akuaasýva ko receda. Nde rekoviárõnte che ahetũta porãrõma nde joguaha. Tal vez ñande ñandaikatuvéima che despreciágui upe nde sy. Tante che rosa del alma ani che causa reiko asy. Ysyrymi ajevaléta la che mensaje arahauka. En un barquito la che esquelita ype reikóvo teretopa. Ha upekuévo akupimíta Villa San Pedro che sa'y. Eronaségui la haiguetéva ombojojáva pe kuarahy. Adiós barquito nde jarehóma con confianza rejejokuái. Noticia triste de cargamento para la Rosa del Paraguay. Tal vez ñande ya ndaikatuvéima che despreciágui upe nde sy. Tante che rosa del alma ani che causa reiko asy. Dúo Pérez Peralta, ajépa? Dúo Pérez Peralta opurahéi, péva ko purahéi hérava Barquito de Esquelita. Ha ñaime ñande ñane rembiapópe, jajapo va'erã ñande pe a veces jajapo voi pe umi mercaderakuérape ñahendukami la ipurahéinte. Ke Millambái ko imandu'a entérore ha ojapo avei la purahéi mercaderakuérape g̃uarã. Ha mercadera hína pe kuñakarai katupyry, kuñataĩ katupyry oúva ohejáva pe itáva, ohejáva pe itapỹi ha ou ogueru imba'erepy ápe ñandéve, ápe ñande táva Kuruguatýme. Ñahendumi. Kóva ko purahéi ojededika hína a toda la sacrificada mercadera. Hendumína mitã champa imandu'a ñande javy'aite piko. Peẽme haitéma apurahemíta mercadera-kuéra, aguerohorýgui rasaiterei pene rembiapo. Peẽko ha'e upe kane'õ oikuaa'ỹetéva, ro'y ha hakúrõ peko'ẽ mboyve pesẽva peho. Ha ciertoite ko la champái he'íva ore ko ko'ẽ mboyve jaropu'ãma roheja la ore tapyimi, mba'e kuña paraguaya kuña añetetéva Gallo sapukái nde peguerohorýva peko'ẽmbota Upéicha rupínte yvate opytáne umi pende réra Ha che purahéipe mercadera-kuéra che posaluda. Che ñe'ã hory ahechárõ hína pe mba'apohápe, tory ha vy'ápe oúva entéro ku perresivi. Upéicha rupi ndaipotái va'erã oiko tesaráipe, pene rembiapo mercadera-kuéra kuña guarani. Ha mba'éicha roikóta la tesaráipe mi hijo la fécharõ oregueropurahéirõ, ndaikatumo'ãiko avave hesarái orehegui ha oreko santificada hína mi hijo. Ha vy'aite la penemandu'a haguére orerehe, peẽmante voíko chapái la pejapótava. Amína la ta'yrakuéra, la icompañero de músico-kuéra ndive. Ah. Muchas gracias, mi hijo. Ah, cierto, tengo la hija ko kuñakarai. Chamío, peẽ rupíko ore rojekuaa avei ha romba'apo rojesacrifica, chamío, omongaru hag̃ua la familia-kuéra mimícha. Ovetã chamba, chamío, mami la ta'yrakuéra jaikuaapopáma. Pejúkena que sea pohãrõ'ysãta me'ẽ peẽme águi, chamío. Ñamomaiteívo kuñakaraikuéra oĩva hína mercado de abasto-pe, oúva mombyrymbyrýgui ha'ekuéra ogueru imba'erepy, heta mba'erepy oĩ peve, kure ro'o iporãva, ryguasu ro'o, kamby, suero, ere, ere he'íngo lo mitã ko'ág̃a. Ha ndajahejakuaáingo tesaráipe ñane angirũnguéra omba'apóva ka'áre. Mba'éicha héra hína? Los cortadores de hierba, las hermanas Vera, ha oĩ dúo, dúo, mba'éicha héra pe dúo? Tarefero, sí. Ha opurahéi, omomba'eguasúvo hína pe tapicha omba'apóva, eh? Úbeda Chávez, Úbeda Chávez, eh. Úbeda la ijapellido, Chávez la otra. Ha ñahendúna umi kuñataĩ opurahéiva. Eh? Ñahendu? Umi kuñataĩ oñehendu. Las hermanas Vera. Tarefero. Empezó la zafra y la madrugada te ha de encontrar allá en el yerbal, ponderando el filo de tu machete en un zapucay lindo de más. La esperanza verde que la tijera pone a tus pies, el reflejo fiel de la tierra roja, fecunda y hermosa que te vio nacer, empapado de sudor o tiritando de frío, cargas el baita raído del sino que Dios te dio. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Terminó la zafra y nada ha cambiado, seguís igual. Con tu cara ya reviro y cocido hasta la carpida de un mandiocal o algún. maizal. Con cambito seco prendes de nuevo otra ilusión allá en un galpón. Y su llama ardiente será confidente de tu corazón. Qué fácil te acomodas con lonadas y pellones en el galpón de los peones o al calor del barbacoa. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Purahéi neporãva ojejapo tarefero hína tapichakuéra omba'apóva ka'áre ha Misiones, Argentina-pe ojejapo péva ko purahéi ojemomba'eguasu hag̃ua la tapichakuéra. Tarefero he'i hikuái ha'ekuéra. Ñande ápe ja'e chupekuéra mensu o ja'e chupe minero. Upévare hína ñane programación ápe 95.5 rupive og̃uahẽ ambue tapichápe roipotágui ohendu ha imandu'a ñanderehe ápe táva Kuruguatýpe. Mirta Noemita La Vera opurahéi hendiekuéra Che kamba resa jajái. Ñahendukamína. Mirta Noemita La Vera ha las hermanas Vera, correntina ha'ekuéra ha opurahéi péa ko polka Che kamba resa jajái. Abel Benítez, ñane técnico de, de operaciones-pe ohendukáta ñande. Eh? Mira, moĩte upéva Che kamba resa jajái ha las hermanas Vera. Ha ña oĩ ha'ekuéra entre tres opurahéi mbohapy. Ñahendumi. Ndaikatuvéima aiko en el oscuro silencio Oĩ pype sentimiento che jopýva che kamba Aipota nde rerovia mi enorme sufrimiento Mi incansable tormento ahasáva nderehe Romoñe'ẽva voi rohecha ipyguive Añandúgui che rekove ne ma'ẽrante voi. Techaga'u jaho'i rohecháramo reho Apytáma ajahe'o sin consuelo che añomi. Bien, maestra. Pende ava iñapopẽ mburukuja potyjeráicha ha che anga ku mitãicha nderehe ama'ẽ asy. Osyry che resay ku ahecháramo nde desprecio ha che con tanto aprecio romoñe'ẽva che yvoty. Che kamba resa jajái mi lucero vespertino nde pópe péina amoĩma che anga che rekove. Emoĩ tojovere tatápe ndacherayhúirõ ma'erãpy con este mundo nderehe aikovese. Tupãópe orrepika la campanita de bronce, upépe che a la Virgen añesũ ha ñembo'e. Ichupe ajerure con devoción y firmeza, amanda sagrada promesa che rayhu hag̃ua nde ave. musas o anuncia chéve alegría. Y en medio del bello día areko mi esa suerte ante che la muerte rohetũvo che kamba. Privilegiada voces de las hermanas Vera y Mirta Noemí Talavera, ha'e ningo orqueteña ko kuñataĩ ha opurahéi hikuái polka ichamame. Jajapoháicha ñande ápe 95.5 rupive sábado javéramo, desde las 8 hasta las 10 de la mañana. Iporã la ñane rembiapo hína, Abel, iporã, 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 iporã ha heta, heta, heta Emiliano, Emiliano piko ohendu hína, Emiliano acha kokue amo, amomaiteimbaite chupekuéra oñepyrũtama hína la tembiapo avei amokue tuvýpe ha oĩsako'ipáma lo mitã hína, ajépa? Ha upévango he'i lo mitã la ñahendumína mba'épa he'i Emiliano ndéve. Buen día, profe. Ápe rohendu ne programa. Rokay'u chu'ái comunidad Kuetuvy. Un abrazo. Ndéve g̃uarã excelente programa cada sábado. Saluda profesor Emiliano, comunidad Kuetuvy guive. A ver, péicha ñambohasáina ogueraha ñande audio profesor Emiliano Kuetuvýpe ha'e ohekuéra ohendu hína. Ñande ñame'ẽarã ñane ñañuã kakuaa maymáva Kuetuvyguápe, ñane comunidad ha pueblo originario ha ha'ekuéra oguereko peteĩ cultura ha kate'ỹ la imba'ekuérare ha ñane retãre ha upévango ñamomba'eguasuva'erã. Oĩ ñande ndaha'éiva ndaha'evéimava ñaha'e ha'e rire jepe kuri ñasẽ ja la pueblo originario ha nañamomba'eguasuvéima la la este upe imba'e hekokuéra. Ápe che angirũnguéra oñepyrũtama hína la tembiapo avei ka'a ka'a ñe ka'áre ñemba'apo. Maitei rory maymáva Kuetuvyguápe ápe ñane programación rupive. Ha ñambopúma tarefero ha aníkena ñanderesarái che angirũ pe yma jaguereko va'ekue peteĩ poncho, poncho jaguereko va'ekue peteĩ ha'e ndahovýi, ha'e ndapytãi, ha'e peteĩ oikokuaáva la pyharekue. Ha'e ndojekuaái upe che poncho. Che poncho charami. Hekami ojapo hikuái ipurahéi ha ombohéra hikuái che poncho charami. Ume'arã Abel nde rekóina nde nde este pe nde mba'e ryepýpe. Tú fuiste, poncho mío, testigo de mis dichas en tantas noches bellas, cuando al amor canté, che poncho mi che pope, me vieron muchas tardes cruzar hacia la aldea en pos de algo mejor. Los campos perfumados, los montes susurrantes, me vieron con mi poncho retar al vendaval. En días invernales tú fuiste mi refugio y fuiste mi consuelo, che poncho charamí, che poncho charamí. siempre flameaste. Al viento cual bandera, oparupi aikoro, che poncho yaramí, tú fuiste poncho mío, testigo de mis días, de tierna aventuranza que antaño disfruté. Los campos perfumados, los montes susurrantes, me vieron con mi poncho retar al vendaval. En días invernales tú fuiste mi refugio y fuiste mi consuelo, che poncho yaramí, che poncho yaramí. Atuendo, atuendo característico de las regiones del Ñe'ẽmbuku, de Misiones y de otros lugares, Caazapá, creo que en donde más se usa, se usaba el poncho, montando a caballo, que es el compañero fiel del hombre. No había moto, ñande kavaju, ñane poncho, pues jaguereko'arã. Ha ñande kyse, ñande ku'akua jaguereko'arã, porque el hombre, el sureño, el correntino que está sin cuchillo es como que si estuviera sin ropa. Así era antes y debemos mantener esa costumbre y tenemos que traer lo nuestro. Nde Mancuello, nde nderekói la poncho, areko'arã poncho. Mamá misionero oiko árupi Kuruguatýpe oñemoponcho. Un abrazo fraterno a los amigos que escuchan esta programación. Ha ñande jaguerovy'a, son las 9 y 38 minutos. Falta peteĩ un pedazo la ñane rembiapo ya ñahenduka va'erã. Ojapo hikuái lo mitã pukarã. Casamiento del Tarave. Mba'e Don Eladio el Grande Martínez ojapo avei ko purahéi pukarã. Casamiento del Tarave. Mba'éicha upéva nde la omendami Tarave ha entonces upéva la oñemomba'eguasu ha la eh upévango ombopu'arã Don Eladio el Grande Martínez. Eheka ñande upégui. Atención pido señores, atención ajerure. Tamombe'u umi peẽme casamiento del Tarave. Ya pues que la mombe'u tamombe'úna enterove. El novio niko anguja ha el padrino ambere. Hetaite niko ou la gente ouvérõ niko ou. Mba'éguitepa nichéne el músico kururu. Ipu vove una pieza mykure osẽ ha'eñomi. Apykue ñapesa la gente porque ha'e hakuavurei. Pe amopyhare pytemívo og̃uahẽ oúvo ju'i, ha upévare kururu osẽvo ñemborari, ha upévare kururu osẽvo ñemborari, ojapi chupe ju'i un salto ñakãjuka tuichaiterei. Imalicioso ha ipoju'i tuichaicha oñarremanga, ndaipóri ha'eichagua kururúpe oñakãjoka. El sargento abanderado, el ave guasu, ou ág̃a mykurépe reiasyete ág̃a oikutu. El jefe niko yryvu. Ha'ekue niko Kaguare ou aprisionado al desgraciado mykure. Lorito ñe'ẽngatu tuichaite oñapintora osẽvo ñe'ẽreity a la alta autoridad. Tarave oapasigua entérope osapukái, apurogui jatyta ipóchogui hesarái. Tamoĩ la despedida, despedida mbere mbere, peikuaáma lo presente casamiento del Tarave. Peichagua apañuãi oiko bailehápe, ke casamientohápe, ymaite guive voi oĩ. Ha Tarave casamientohápe ojapo hikuái ibochinche. Oikutu hikuái mykurẽme. Ha je, mba'e, ha'éko hyakuã, ha'e no, mavépe no ofendéi, ha'e hyakuã ha'e hína. Oikutu hikuái chupe. Ha, en fin, pero upéiko oñemoĩ porãmba jey. Ha ja'e ñandéve peteĩ chamame héra Adiós Ciudad de Mercedes. Péango peteĩ chamame ha'ese aína peẽme che angirũnguéra la purahéi ndohayhúiva ndojehayhúi voi ha'e. Ha'e ndojehayhúi porque la purahéingo ñahenduva'erã. Ñahenduva'erã porque ñanembovy'a ñane ñande py'a tarovalénto ja'e hína. Upéva ha'e ñanembovy'a. ¿Eh? Señor? Luz? No, oĩ porã, oĩ porã. Hendy sununu mbaiténgo. Péango ahekáina peteĩ arahakaséina peteĩ purahéi amu che vallegua correntino ja'e. Ha ha'e ojerure chéve la hembireko niko mercedeña. Ha entonces upéva ha'e la ohenduséva he'i. Ha atopáta ave. Alcides, Alcides de Corrientes, pariente ha'e hína. Ha Corrientes, ápe oĩ. Apete oĩ. Entonces, para el pariente Alcides, para doña Elsa, para doña Elsa, desde Curuguaty, el pariente, saludarle un poco a doña Elsa con un abrazo en mi nombre. Entonces, adiós, Ciudad de Mercedes. Nosotros que llevamos la boca florecida por decir cosas bellas y cantar al amor. Nosotros que heredamos la voz enronquecida de los que ya cantaron con su fibra mejor. Venimos desde abajo, del fondo de la vida, empujando este sueño viejo, macho y cantor de pisar algún día la tierra prometida, donde tengamos casa, pan, música y amor. Perseguido por la suerte de mi destino implacable, yo siento que al alejarme del pago de mis quereres, una tristeza me hiere muy hondo en el corazón. Al decirte en mi canción, adiós ciudad de Mercedes. Mi último pensamiento te dedico en la partida, con la queja más sentida que lanzar el alma puede. Adiós digo a tus mujeres y a tus recuerdos queridos, repitiendo entre suspiros, adiós ciudad de Mercedes. subido a las torres de piedra rosada, que tu fe cristiana supo levantar, como cuando chico tiendo la mirada buscando tu norte y empiezo a soñar. Por los ojos altos de tu madre patria, te adivino tiempos de justicia y paz. Será porque en tu alma sesquicentenaria brillan los espejos del viejo Iberá. Que el alma celeste de tu gran laguna se abra hacia el futuro en fragante Irupé y en la cama verde de sus embalsados fecunde su sueño. El Yacyretá. Que al mosquiterío de tus malezales se lo lleve un viento de prosperidad para que en la taipa de tus arrozales se embolsen sudores que se han vuelto pan. El copete rojo de los cardenales prenda fuego al monte de tus ñandubay y el sol guarecido en tu leña campana entibie los julios de tu ancianidad. Que el vellón precioso que anda en tus majadas nos regale siempre un cordero pascual mientras se escarmena, se hila y se ovilla la sabiduría de tu gente abajo. Que entre tanta hacienda que embarcan tus menchos, no se vaya nunca ese toro ñaró que anda en tus asados y en patios de orilla saca polvaredas si hay un acordeón. Que el genio festivo que baila en tu sangre, el que chacotea en la comparación, relate en compuesto cada sucedido y escriba la historia. Nuestra emoción. Pues necesitamos saber lo que fuimos y hallarle a la vida su precio y sabor. Solo si sabemos. Julio Cáceres es el cantante de los de Ymaguare. Péa ojapo hace para que escuchen a, la, a las mercedeñas. Entonces, estamos disfrutando de nuestra programación. Ha ani jaheja tesaráipe retén-pe pyhare. Oĩ heta ñande rapichakuéra omba'apóva pe Cháko ryepýre hína. Naiporãi la Cháko, naiporãi la jaiko hag̃ua. Pero upépe oĩ, oĩ tembiapo ha entonces la remba'apo hag̃ua guerrahápe lo mitã ohóva piko la mba'apohápe ndohomo'ãi. Retén-pe pyhare ojapo Emiliano R. Fernández. Péa hendy ja'e hína ojapo ha'e pe purahéi. Yvytu vevýi asy mombyrýgui reguahẽva Che rendápe rembyatýva ka'aguy ryakuãguemi Epytána ehendu purahéi aropyharéva Ha'eraha nde pepo ári mombyry mosarambi. Oĩrã che ndéve g̃uarã amoĩ aína ko'ápe Opaite mba'e mimígui mbarakápe iñirũrã. Aipota ku che symi ha che chína kangytápe Eg̃uahẽ epurahéi che rete potyrakuã. Nde añoite ko yvytumi che recha ko pyharépe. Mamoitépa ime aína che retã ñangareko. Guayacán jero'avýpe avoli renondetépe. Javorái ky'a vaípe aha'arõ ku pororo. Ag̃aite ko oikóta hína guyryry hendupyrãva. Aroko'ẽta ina'ápe inambígui umi voli. Péina ohóma ipiarikuéra Tujutĩ jeroviahára. Peteĩ pyrũvevýiva patrullero mitã'i. Yvytu ore recháva mbovymi ko pyharépe. Torypápe oñondive roipyte jaiku'i. Ha hi'ári roisu'u yvyra rogueirovéva. anga oréve ku cigarro parami. Rehendúpa avei umi lorito iñangekóirõ. Pues toscucha ypyetépe creo, creo joaite. Oimeva'erã ko ñandu patrullero oje'óivo. Mombyry ko ñahendu ka'aguýpe pyhare. Rehechápa avei pe amoite yvate ojekáva. Umi granada luminosa omyendýva umi bolí. Okyhyje péicharõ hína térã oime ohetũnungáva. Ag̃aite omoñe'ẽne kururu ha piripipi. Rehendúpa avei kamionkuéra omba'apóva. Oguahĩ ha oje'óiva hénte oiméne ogueroja. Ikatúva'erãko oime orekuéra oñorairõva. Ajevérõ tesaparápe ipyhare ko'ãva. Che ra'arõna sapy'a añandu ko pyharéma. Ahamíta ahecha che ra'y puesto pegua. Péinamo arambopýpe jasymi iñapysẽma. Che relópe avei 10:30 ohechauka. Rehasátarõ yvytu erahami chéve rehóvo. Che tupãnoi che symíme iñagapyhy hag̃ua. Aemombe'u ichupe che resãite aikóvo. Che la reina-pe katu vevyimi eñañuã. Ha péicha araka'e Emiliano ojapo peteĩ purahéipe amo Retén-pe pyhare he'i ha'e. Jahecha rire, jahechárõ ñande resateéipi ha jakorremimíramo pe pe Cháko pýre, pe Cháko, Cháko rape rupi, porque ndahapéi voi, peteĩ tapénte oĩ, la ruta 9, oñepyrũ Paraguay oho oĩte frontera peve. Ha la reikérõ pe hyepýre por lo menos oime ivaive hína. Upéicha kuri che angirũnguéra ndi roho upépe romoĩ peteĩ rohupi peteĩ poyvi pytã morotĩ hovýva amoite poyvi poyvi Paraguái mba'éva romoĩ pe yvyra puku yvatére. Cañadón del Carmen, upépe raka'e oiko peteĩ ñorairõ tuicháva raka'e, upépe oñepyrũ la boliviano oguevi porque hetaiterei omano hikuái upépe, 7000 boliviano ndaje omano raka'e upépe, según oĩ escrito, por lo visto que es cierto allá, porque ha umíva umi historia otro tetã ndoguerekói, Paraguái oguereko, ha ñande ñande ru, ñande taitachu kuéra oho va'ekue pépe ñemomba'e guasu va'erã. Ha péro jahárã jaikuaa ikatúramo. Ñande jaiko árupinte pues, entonces ha otro apajuvái tuichapa Pilar-pe oĩ hína peteĩ este y y no'õ guasu, Flor de Pilar, jahekamína ñande ñahendukami Flor de Pilar ha ñanemandu'ávo ñane che angirũnguéra pilarense-kuérare ndohasaporãi hína, oĩ emergencia nacional por este la este inundación de del Ñe'ẽmbuku. Flor de Pilar. Será preciosa como una rosa la guaireñita. Y la azucena, blanca azucena parecerá. Mas con la gracia llena de magia de su sonrisa. Siempre las vence la pilarense mi recedad. Luz. Zaire Estella como una estrella la encarnacena. Joya que brilla desde la orilla del Paraná. Es primorosa cual mariposa la concepcena, pero más dulce gana y seduce la de Pilar. Mi alma sueña con la luqueña maravillosa, y está en Pinasco el jazmín del Chaco, mi adoración. Pero por siempre la pilarense más deliciosa tiene ganado sitio sagrado en mi corazón. Es cual serena virgen morena la misionense. Y la chigueña carapegüeña en Burucuyá. Pero el orgullo de mi terruño es la pilarense. Con los claveles de los vergeles de Niumaita. Casa Peña será la dueña de un raro hechizo. Muestra lozana, Dalia Serrana, Paraguarí. Pero parece la pilarense que Dios la hizo para que fuera nuestra primera flor guaraní. Y si engalana la villetana su agreste huerto, porque natura le dio hermosura de Amambay. La pilarense cuando florece en su bello puerto, es la hechicera de la ribera del Paraguay. Kuñataĩ pilarense la ijukyvéva maymave, maymave tavaguágui he'i. Ha ñandéngo la ñande táva Kuruguatýpe ndikatúi jaheja tesaráipe. Ña, che Kuruguaty ñamoĩára jahakuévo ha ñame'ẽ avei ñande aguyje ñande ñañuã mama ombotýva peteĩ ro'yve ko ára kóvape kuehe avei ha mama hasykatúva toñe tañakãrapu'ã pya'e. Ñane angirũ doctor Floriano Irala hasykatu hína kuri pe ko'ág̃a ja oĩjeýma yvy ata ári he'i. Ha mayma tapicha hekove jeýva gentekuérape ñame'ẽva ñane mba'embyasy. Upéva ha'e pehẽngueháicha. Che Kuruguaty, ñandéko ñaime yvy porã ári y ha jajekopyty ani ñandepy'aro ha ñañopytyvõ ñamba'apo. Ág̃a sábado oúva pe Abel aguyje che Kuruguaty. Roheja guive ko che rekove ñanderehe'ỹ ñaimo'ã ikangýva, márõ ikatu'ỹva ni che ñemíme rohupytyve. Che mandu'aite yma che mitãme che pyrũ haguére, ka'avy yvate ahami aheka eirasaite, ahami aike umi naranjaty iñypytũháre. Ondita che kuáre che ñuhã recha asaje pyte. Aréma reikóva jeka'aty anga tesaráipe, pévare ty'ãime aipo'o yvoty nde amyapesã. Rasave aipota oikomi nde réra okára potýpe, ani ka'aguýpe tesarái pohéi ne año repyta. Aipotáinte che mbya che rupa iñe'ẽmeg̃uáme, aiko reiko'o ñe'ẽ yvoty che puraheirã. Tupãnte oipota omyanyhẽte arandu che akãme, ha enterovete reko che maitei ame'ẽ hag̃ua. Escúchanos desde cualquier país del mundo a través de www.radiosinparaguay.com. Somos Popular Canindeyú para todo el planeta. Escúchanos desde cualquier país del mundo a través de www.radiosinparaguay.com. Somos Popular Canindeyú para todo el planeta. Desde Curuguatú estás en sintonía de la 95.5 FM, Popular Canindeyú. Disfruta del sonido del fin de semana. 95.5. Mucha más música. Solo hits. Caminando, borro huellas de tu andar, de tus pasos en la oscuridad. En las calles.